Hi guys, welcome back to my channel. Hola, bienvenidos a mi canal. If this is the first time here, well, hello. Si esa es su primera vez aquí en mi canal, bienvenidos, bienvenidas. Today I'm going to try and do a tutorial in Spanglish. Voy a tratar de hacer un tutorial en inglés y en español. Si no sé unas palabras, por favor perdónenme. Voy a intentar de hacer lo mejor que puedo. So if you don't know some of the words that I'm saying, I apologize. I'm going to try and do as much as I can and as good as I can. So with that being said, I hope you guys are all doing good. And let's get started. So con todo eso que dije, espero que se encuentren bien. Y vamos a comenzar este tutorial. So today I want to do something with like lavender, like purple, like my other tutorial that I just did. I really like how it turned out and I want to kind of explore with that color. Quiero hacer algo con el color morado, como mi otro tutorial lo hice con ese color y me gustó cómo quedó. Me encantó mucho el color morado, so quiero intentar hacer otro look con ese mismo color. So, vamos a comenzar. So, I'm going to go ahead and get started by priming my face. Voy a comenzar por poner la base de maquillaje en mi cara. And I'm going to be using the Maybelline New York Master Prime by Face Studio. Y voy a comenzar por usando el Maybelline New York Master Prime by Face Studio. Es este, it's this one. And I like going with a lot of it. Y me gusta agarrar suficiente para toda la cara. Si miro que necesito más, aplico más en mi cara. If I feel that I need more, I of course go back in and get some more and then apply it. But a little also goes a long way, but I just like the primer to stick well. Un poquito de este primer, la base del maquillaje, es suficiente para toda la cara, pero a mí me gusta ponerme unas veces mucho porque me ayuda más con el tipo de piel que tengo para que se me quede más la base y todo eso, el maquillaje. So what I'm going to do is I'm going to prime my eyelids. So lo que voy a hacer es que voy a ponerme la base para los párpados. With this, a little goes a long way, especially on the eyelids. Especialmente con esto, poquito es suficiente para los párpados. So no más necesitas bien poquito. So you just need a little bit and then you can just apply it. Make sure you guys are not forcing or pulling your eyelids. Cuando apliquen esto, por favor, no vayan a estar estirando su piel o haciéndolo bien fuerte. Es nomás suave. So what I'm going to do, and I'm going to do it off camera, is my eyebrows like I always do. If you want to take a look at how I do my eyebrows, I have 2 tutorials. Go back and watch them. And I'll get back to you guys right now. So lo que voy a hacer ahorita es que me voy a ir a hacer las cejas fuera de la cámara. Voy a regresar. Pero si necesitan un tutorial, tengo 2 tutoriales que pueden ir a mirar. Si necesitan que se los traduzca uno de los videos o quieren que se lo haga en español, por favor díganmelo en la sección que tengo abajo de los comments. Se lo traduzca o lo que sea, por favor me lo pueden poner en los comentarios y yo puedo mirar a ver qué puedo hacer, a ver si les puedo hacer un video totalmente en español para las cejas. Y ahorita regreso. Okay, so I did my eyebrows off camera. Me hice las cejas. So what I'm going to do is that I'm going to get a brush. Pero voy a agarrar uno de este. Este se llama Morphe y Jaclyn Hill. So this is going to be the Morphe Jaclyn Hill. I'm going to be using the 18 Hit Wonders by E.L.F palette. Voy a estar usando la sombra de ojos de E.L.F que se llama 18 Hit Wonders. And I'm just going to put it on the outside. Me estoy poniendo este color aquí. So voy a así, like this, just like so. Oil. I'm going to be applying it all over my eyelid. Y voy a empezar a hacer, ponérmelo en todo afuera del ojo. Don't be afraid of the color. Just go ahead and keep doing your motions. Add or take away if you don't like it. You can take it off and start over. That's the beauty of makeup. So lo que me gusta de el maquillaje es que uno puede agregar
cuánto quiere o si no lo puede quitar y comenzar de nuevo. So, no tengan miedo de que se vayan a salir fuera de la línea de aquí. Así es el maquillaje. No hay que tenerle miedo. Como todas las cosas en la vida, ¿verdad? So just don't be afraid of it. Like all things in life. Voy a agarrar otro brush y lo voy a hacer en el violeta fuerte. So now I'm going to get another brush and I'm going to go in with the darker purple, which is the velvet. I'm sorry if I'm butchering my Spanish. I don't mean to do so. Perdón si estoy diciendo unas palabras en español que no las sé decir o que no las sé pronunciar. Perdónenme, estoy intentando mucho. Enséñenme. Díganme si estoy diciendo algo malo, por favor. If I'm saying something wrong in Spanish, please let me know down in the comments so I can fix that. Put it in the outer corner. So agarré el violeta más fuerte y lo estoy poniendo aquí afuera. What I'm going to do now is that I'm going to go ahead and get the vibrant, which is a silver. So voy a agarrar el color plata y lo voy a aplicar aquí en medio. Estar usando el de E.L.F. I'm going to be using the E.L.F. one. And I'm going to do my little trick that I like doing. Voy a hacer el truco que me gusta hacer. Este truco lo he hecho desde que tenía 11 años. Desde que comencé con el maquillaje, por el modelaje. I've been doing this since I was 11 when I started modeling. Voy a agarrar mi delineador. I'm going to get my eyeliner. So voy a agarrar un poquito de brillo. I'm going to get a little bit of glitter. I'm going to try and, should I go on top? We're going to curl our eyelashes. Vamos a agarrar el rizador de pestañas. Van a agarrar su mascara. Van a agarrar su rímel. Y se van a poner un poco. And you're going to go ahead and put some on. So ahora lo que me gusta hacer es agarrar la barra de labios. The chapstick. Put some on your lips. Just a little. Make sure you're not tugging on your skin. Cuando se pongan la base, no se vayan a estar estirando la piel. Es nomás haciéndola como así. Como que se andan pegando, pero no fuerte. Tampoco no se peguen fuerte. It's like you're hitting your skin, but don't hit your skin. Don't go like hard on it. You can wear this to even a Taylor Swift concert. I wish. You can even do this makeup for a Taylor Swift concert because of the lights. It's really pretty. Pueden usar esto también para un concierto de Taylor Swift si es que van a verla. Let me know how it is. I wanted tickets and I couldn't get them. But I am gonna go see RBD. Pero sí voy a ir a mirar a RBD. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Sí soy rebelde. I just wanna stay in my lavender haze. Best believe I'm still bejeweled. When I walk in the room, I can still make the whole place shimmer. Is that I'm going to get my bronzer. Me voy a poner poco el bronceador. I'm going to go ahead and get my blush. So voy a ponerme rubor. So now what I'm going to do, ahora lo que voy a hacer es que me voy a poner setting spray. I'm going to put setting spray all over my face. I don't know how you say it in Spanish. I'm sorry, guys. Me voy a quitar el polvo fijador que me puse. Lo dejé ahí estar unos minutos. Setting powder, I just leave it on for a few minutes. It can be like literally a few minutes. I'm back. Ya regresé. Me voy a poner mi labial. And I'm going to go ahead and put my lipstick. Lasting Flush Liquid Lip Color Matte.
this is the final look. Este es el look último. Así es como quedará el maquillaje si es que lo quieren hacer conmigo y estaban siguiendo lo que estaba haciendo yo. So this is what your guys are going to come up with at the end if you were following along with me. And if you did it, please let me know. I want to see. Y si lo hicieron el maquillaje, por favor déjenme saber porque yo quiero mirarlo a ver cómo les salió también. Pero este es el look. Espero que les haya agradado. So this is the final look and I hope you guys really like it. Please give this video a like. Go watch my other videos. Subscribe to my channel, please. Por favor, denle like a mi canal. Suscríbanse a mi canal, por favor. Y espero que estén bien, donde quiera que estén. Que tengan un buen día, una buena mañana, una buena tarde. Y los miraré pronto en otro video. Y si quieren más videos en español o en Spanglish, déjenme saber en los comentarios y trabajaré en ese video. And if you really like this Spanglish version video that I try to do, please let me know and I'll do more of these, or I'll do just separate videos of just Spanish and English. But let me know. I hope you guys have a good evening, night, morning, wherever you're at. Take care. Until next time. Bye, guys.